Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 k'awꞈ maˇ chi a pa 19 nyi, shinˉ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 4, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 4. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ ceˬ laˇ, awˬ shehˍ hpaˇ laˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Francis Bacon tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hpu shi teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon haiˬ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui hpu shi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ ve, maˇ yehˇ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha hk'a shuˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ ve tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 39 maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn 11 maˬ loꞈ-e taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ 2300 pawˆ hk'a gaˬ beˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ te maˇ g'a, teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ k'o teˇ g'aˇ htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ jaˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, awˬ yawˇ shiˍ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ ve yoˬ tehꞈ, paw sha hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le. 23 ka naˉ 4 leh 5 k'o, Paw sha la tuˬ ve htaꞈ uˉ hkeuꞈ taˇ tcuhˉ, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh taˇ ca. Paw sha la tuˬ ve htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh taˇ g'aꞈ ca. Nawˬ ve hpu teˇ hpaˍ lehˬ, toˍ laꞈ k'oˉ nawꞈ leh teˇ hkui tiˉ ponˬ hpeh puiˉ ve aˉ ceˬ hk'a shuˍ mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh maˇ ca tuˬ awˬ pon kaꞈ Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ paw sha la leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Paw sha tuˬ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, paw sha ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, paw sha ve chi ve htaꞈ k'awꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ puiˉ ve pa taw sheˉ lai ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, awˬ bon hk'a peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 17 awˬ hk'aw lo hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa geh yaꞈ la ve yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, 27 awˬ hk'aw yawˇ heˆ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa piˇ ve maˇ heˆ k'o yawˇ chi hk'e ve htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, htaꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o k'o, Nawˬ hui paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Yawˇ chi hk'e te laˇ ve lehˬ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve pa taw yoˬ. Nawˬ hui paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ, paw sha ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ paw sha la ve nawˬ kanˉ hteꞈ te ve pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve paw sha ve awˬ ceuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ maˇ biˇ kaꞈ, co ha hpawˇ lo paw sha ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha ve, co ha hpawˇ paw sha ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ g'aˇ maˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ tiˉ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu shi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui tcuh caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tcuh caˇ ve aꞈ kehˉ hpu shi htaꞈ G'uiˬsha hk'e le k'awꞈ te shawˍ leh, oˉ k'oˍ peu a laˇ k'o lehˬ, chi ve lehˬ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ peuˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo bon lawˬ taˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ suh sheˍ g'uˇ suhˍ nawˬ geh nyiˇ ceuˬ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ la piˇ. Ngaˬ htaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ, paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ ceh pehꞈ la-oˬ. Ngaˬ cawˬ maˇ ve k'o nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve k'o, shu ve mawˇ htaꞈ ca hk'awˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi po teˇ nyi loˍ ve awˬ ceuˬ ceh piˇ laˇ-oˆ. Paw sha jaˇ k'o, G'uiˬsha maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn k'o, hpu shi a cuˇ leh hk'a peuˬ te g'a ve pa taw, k'awꞈ haˍ g'awˇ jaˇ laˇ k'o, shu mawˇ shu jeˬ ca hk'awˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ g'a ve chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ taˇ teh. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ ceˬ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo ceh teh leh, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ lo te leh g'aˇ va tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ ve, maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 14 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ e te ve naˇ, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ ve 5000, teˇ g'aˇ ve 2000, teˇ g'aˇ ve 1000 piˇ taˍ ve yoˬ. 5000 g'a paˍ, 2000 g'a paˍ lehˬ, awˬ yawˬ g'a tuˬ k'awꞈ te taˍ ve htawˇ, 1000 g'a paˍ chaw awˬ yawˬ g'a tuˬ maˇ te. Oˇ ve htaꞈ haiˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi htaꞈ nyi leh, haiˬ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ leh daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'aˆ teˇ hkeh, g'aˆ ma peuˬ teˇ hkeh htaꞈ tzuhˬ dawˬ paˍ htaꞈ piˇ-a k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Tzuhˬ dawˬ paˍ htaꞈ g'aˆ ma peuˬ teˇ hkeh piˇ-a k'o, yawˇ dawˆ caˇ leh tzuhˬ dawˬ tuˬ awˬ pon, shaˍ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˆ ma peuˬ teˇ hkeh htaꞈ ceˇ hu caˇ ve chaw htaꞈ piˇ-a k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ lehˬ awˬ shawˍ ka piˇ leh awˬ yehˉ paw-a leh, g'aˆ yehˉ maˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw, tzuhˬ dawˬ paˍ laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ ve g'aˆ teˇ hkeh hk'e maˇ hpehꞈ leh, ceˇ hu caˇ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui geh leuˉ leh maˇ la tuˬ ve te tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ la tuˬ te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ leh, awˬ leh meuˇ awˬ hkawˇ teˇ maˬ lehˬ, paw sha ve hpehꞈ sha ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. Bon hkawˇ maˍ ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'oˆ taˍ peuˬ le. Ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ, shu htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ, loˍ ve chaw htaꞈ te piˇ tuˬ, foundation teˇ hpaˍ te tuˬ, kaˇ laˇ chaw hpu kaˇ laˇ teˇ ceuˬ k'o paw sha laˇ htaˇ foundation teˇ hpaˍ te ve, cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ ga ve foundation te ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ ga ve foundation te ve, shu htaꞈ ha k'aˉ ve htaꞈ ga piˇ ve foundation te ve, yaˇ cuˬ shi htaꞈ hu ve foundation te piˇ ve, chaw suh chaw naˬ ve htaꞈ ga ve foundation teˇ hpaˍ te ve, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ pon awˬ peu kuiˬ tehˬ piˇ leh oˇ ve htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ yehˇ k'ai tuˬ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi paw sha ve chaw teˇ hpaˍ, g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve kaꞈ tawˇ hkawˇ chi yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon ceh shaw hpoˆ leh baˬ taˉ tuˬ ve aꞈ kehˉ, chaw yaˇ maˇ maˇ teˇ co e peuˬ teˇ caˉ awˬ bon g'a ve awˬ pon, awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ peu awˬ cehˬ te piˇ taˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ taˍ leh, co e ngaˬ chi ma chi ma teh taˍ peuˬ. Maˇ lawꞈ sheˍ k'o, nawˬ hui k'awꞈ yuˬ tawˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh shaw hpoˆ sheˍ, ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, bon yehˬ lonˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ shaw hpoˆ teh taˉ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ve awˬ ceˬ taˇ hpehꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ chi htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui paw sha ve k'oˆ ve kaꞈ, aˉ nyi k'oˆ taˍ ve hk'e ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui awˬ paw sha ve chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ yaꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˆ. Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veu g'a deh tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve, nyi ma tu ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ-a veuˬ. Hpu shi ve awˬ ceˬ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ leh, hpu shi htaꞈ hk'a leh uˉ peunˍ g'aˇ leh haꞈ shaˉ leh maˇ la tuˬ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ ceˬ laˇ, awˬ shehˍ hpaˇ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ maˇ heˆ. Hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e tcuh k'o chi hk'e te laˇ tuˬ ve awˬ ceˬ paˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, hpu shi ve awˬ ceˬ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ tcuh caˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, online awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, Zoom awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ na yuˬ leh, G'uiˬsha beˇ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Bon yehˬ teˇ maˬ le le, online hk'oˆ lo cawˬ ve page teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo bon g'a maˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le leh bon hkawˇ g'a na ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi biˇ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha-oˬ, yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. A poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le te laˇ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.